Yer Alaska, Mdgome L dağları. Rüzgarın kemiklerinize kadar işlediğini hissedebilirsiniz. Ve bir dişi yakından bakmaya geliyor. İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler. Açılışı reveransla yapıyor. Mdgome L dağlarındaki bu amansız mücadelenin kazananı belli oluyor. Şeritli Singapur armadillosu.